saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũkwetea ũũ vilingi kwa nzĩa ya meko. Amwe ma maũvoo, o tondũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi sya Azimio kũthingĩlĩĩla kana Azimio nĩyĩtoetye ona Raila oosa mwanya kwa AU. Nguthu ya ma MCA mbungenĩ ya Kitui kũvyaĩa ĩtheka ũneeni wa Spika Kinengo kana matũmĩtwe nĩ Kalonzo kũmũkita. Mbunge ya Kitui kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kaũntinĩ ya Kitui. Na mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, kũkũlya silikalĩ yongelange ilovia sya kwaĩlya kĩsomo kya CBC. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwakũlya Akenya methĩwe na wũmĩĩsyo mũnene kũkonia ndongoi ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kwĩthĩwa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe sya ĩlembetanĩ ya Africa, AU, aithingĩlĩĩla kana maumanwe na amwe ma maũvoo ala methĩĩtwe mainenganwa nĩ isese imwe sya maũvoo na ala matumĩte vethĩwa na mũaanĩko katĩ wa ndongoi sya Azimio. Nake ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwasya kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũkwata Raila na Kalonzo kw'oko nginya mũthya. Raila nake nĩwasya kana Mũsumbĩ William Ruto na Mũsumbĩ wa Uganda Yoweri Museveni kana nĩmamwathie kũmũkwata mbau kĩvĩlanĩ o kĩu. Kennedy Mũlinge ena maũvoo. Neena nthĩnĩ wa mũthenya wa kelĩ wa ũmbano wa kĩmataifa wa maũndũ ma maendeeo kaũntĩnĩ ya Homa Bay ĩlembetanĩ ya Nyanza, ĩla nĩ wĩ wake wa kĩsiasa, mũtongoi wa Azimio Oka Raila Odinga nĩwavĩe ĩtheka kana mũkwatangano wake wa vakuvĩ na President William Ruto mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ nĩ kumana na aelĩ kwĩtha maithũkũma ĩmwe. Kũkonya ĩvĩvĩle na ũkilĩle wa kyumwa kumana na visa kumĩla sya ũmbano katĩ wa President William Ruto wa Kenya, Yoweri Museveni wa Uganda na Mister Odinga, Raila nĩwaumbũla anethĩanĩie na President Ruto kũu Uganda kavindanĩ kala ũnaendete kwĩkũnĩa maleve kũla kwĩ Museveni amũkwate mbau nzikaũnĩ sya kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa ya AU. Wĩa ũla waweta ona aũkwata ndwĩsa kũmũvinga metho kũendeea kũthũkũma wĩa wake ta mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei vaa Kenya wa kũkosoa silikalĩ. I'm not going anywhere. I'm around. I've been running around trying to get support for different heads of state. I was with some in Namibia just the other day. And I went to the president of Uganda after I had talked to him to go and ask for his support. And then we met there with Mister Ruto, who had also gone there, to talk about the issues they're having with oil, the G2G. He was his minister for energy. So after we talked about my candidature, they talked about the issue of oil among themselves. Odinga nĩwaweta Azimio Oka nĩ ndũmu vyũ mbee wa vau mbene kũendeea kũthũkũma wĩa wayo wa kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma Kenya nĩmakwata ũthũkũmi mwaĩlu kuma kũla kwĩ silikalĩ. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nake aiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla ngwatanĩo ya Azimio Oka kũaanw'a. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. But what is important is that we must ensure that what we set out to do is eventually achieved. And we want to ask Kenyans to relax about this matter. I'm calling you to relax about it, stop speculation, and some of it unnecessary. You know, we have even, they have said, sibling rivalry can actually kill. We have seen conversation, very unhealthy conversation, in our local media, some of it attributed to our own people within Azimio coalition, going for each other's jugular. Others who have never associated with us, my brother, and we know them, never associated with us, they are now in the forefront trying to see if perchance they can create a rift within Azimio. We are telling them that will not happen by God's grace. Ndongoi sya kyama kya Wiper ineethĩĩtwe isukuma ndongoi ya ODM Raila Odinga amũkwate mbau Stephen Kalonzo Musyoka masembanĩ ma ũpresident ma ũsakũani ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Ĩtambya ĩla ĩnakwatiwe mbau nĩ Raila Odinga kwonany'a wendi wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU, mwanya ũla ũendee kũtetheew'a nĩ President William Ruto kũũkwata. Ĩndĩ atongoi aa angĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio OKA mena wia ũtonya ĩthĩwa wĩ mwambĩĩo wa Raila na Ruto kũthũkũma ĩmwe, na atei ma Odinga kũkũna about turn na kũatĩĩa President William Ruto ũsakũani ũsu ũkĩte. Baba, mnajua sisi ni Azimio, serikali ile tuko nayo ni ya Azimio, sisi tuko nyuma yenu na tutasonga na nyinyi, mkiwa na Kalonzo, mkituambia right, right, left, left, south, south, mahali tunataka, we are ready. Thank you. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nguthu ya amemba ma mbunge ya Kitui matongoew'e nĩ MCA wa Kyuso Mũnywoki Katonyi na Daniel Ngoima wa Kitui Township nĩmavyaĩa itheka ũneeni wa spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo wa kũweta kana vena nguthu ya ma MCA mokũtũmĩka nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo kũete ithokoo mbungenĩ ya Kitui, vala mamwenda spika Kinengo eetye Kalonzo ũekeo kumana na ũneeni wake. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kana Kinengo kũkonany'a Kalonzo na ithokoo sya mbunge ya Kitui nĩ kũmũtheesya na kũmwaĩsya ndaĩa ta mũtongoi. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Nguthu ya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaleana vanene na ũneeni wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo kana vena amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ meũtũmwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũete ithokoo mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Nenda kũneena kuhusu syĩndũ ila sinaneeniwe nĩ spika wa mbunge ya Kitui. Aĩtye kana ve ma MCA matũmĩtwe nĩ party leader kũka kũmũkita. Nenda kwasya kana vai kĩndũ kya mũthemba ũsu katika mbunge ya Kitui. Kĩndũ kĩla kĩendee na kũneenanĩsw'a katika mbunge ya Kitui, na vala tũkwĩtĩkĩlana kana oyu twĩĩkĩ kotinĩ, no ũtongoi wa kyama kya Wiper, leadership ya kyama kya Wiper. Kĩu nĩ kĩndũ kyanyuvaniwe nĩ MCAs sya Wiper, na nĩ kĩndũ kĩkĩkaa kũla kũngĩ, ti vaa Kitui kĩ kyoka. Weethĩa mũtongoi nĩwaemwa nĩ ũtongoi, nĩ kũsenza syũa, na ti kũmaanĩsya kana ve kaũ wĩthĩaa wĩ vandũ. Yu ngewa ya kwasya kana ve mũndũ party leader nũtũmanie kũla wĩ, vai party leader ũtũmanĩte. Kĩla spika wa mbunge ya Kitui ũendee na kwĩka nĩ kũvũa ma MCAs ala ma kyama, kũmaumya komitinĩ, kũmathulumu, kũmantha nzĩa sya kũmalũngya mbunge nũndũ wa itumi syake we mwene wĩsĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa spika Kinengo kũkony'a Kalonzo Musyoka nĩ ithokoo sya mbunge ya kaunti ya Kitui kanisanĩ ũmwe kũya Mwingĩ ya ĩũlũ, vala ũnawetie kana amemba ma kyama kya Wiper vamwe na ũtongoi wa kyama kĩu nĩũendee na kũmũkita. Lakini kĩla ngũvũwa nĩ ma MCA ma Wiper, na vandala makaanw'e, ngwanzĩa pia kũvũwa na atongoi ma Wiper, nyie ndikua mũyo. Menda kũndũngie, mendũngie, kwĩsa kwĩtha syama nĩ mbingĩ. Nĩmũtavye kana Stephen Kalonzo Musyoka ti wa level ĩla yaĩlĩte ũneenewa nĩ speaker. Stephen Kalonzo Musyoka nĩ president wa thanthatũ ũla wũkĩte wa Kenya. Na level ĩĩ ya vaa tũsiasa twa county ya Kitui, ndikwona aĩlĩte kwĩthĩa anamũmentionie. Kĩla ũnaneenie, either anaĩ misinformed, kana nũnalakie kĩndũ ũtonya ũneena kanisanĩ. Ayasya, aĩ ve andũ matũmĩtwe nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, mwene party ya Wiper, twende tũmũvũe. Level ya kũvũa speaker, tũtũmĩtwe nĩ party leader, the sixth president. Nasya anaĩ misinformed, na nĩ ĩsu nĩ uncalled for, na nĩwaĩle kwĩtya ũekeo kwa party leader. Amemba aa ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaweta kana nĩmaendee na kumw'a komitinĩ imwe na ila makwatĩĩe mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwa itumi ila matanaelewa, vala mamũkonany'a na spika na matambya asu maithingĩlĩla kana mayĩsa kũlelya mũũngamo wa kũtetea mavata ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. O mĩtũkĩ nĩkũneethĩiwe na kamati ya House Business, na katika kamati ĩsu ya House Business, Mheshimiwa Kabilisi nũnaumisw'e. Oyu twĩ ve motion yĩ mbungenĩ ya committee ĩseũvisw'e ya selection. Ma MCAs ma Wiper nĩmaumisw'e. Na wasisya ũkwĩthĩa ũla ũndũ ũkwĩka syĩndũ isu eka selectively. Andũ ala mausĩkie kũsenzya ũtongoi, na nĩ democratic right yoo ya kũsenzya ũtongoi, nĩmo ũvũaa mũno na nĩmo ũmekĩaa sure maena participate katika any committee. Nomo mana-affectiwe katika House Business Committee, na nomo ma-affectiwe na rumors ila syĩvo nĩ kana selection committee ĩsu yenda kumaala ĩthi bado ĩkaendee kũpunish MCAs isu. Amwe ma amemba aya manaĩ ũmbanonĩ ũsu na ngalĩko sya Mwingĩ, na ũla maweta syĩkalo sya w'o ta inatongoew'e nĩ Spika Kenengo, na ũla nake ũnawetie kana ũmbano ũsu ũnaĩ ngalĩko sya Mwingĩ ya ĩũlũ ũnaĩ wa kũmũvũa na kwonzya ũtongoi wake. Mendie mekala nzama syoo vala Kyuso, na kũla kũngĩ manzĩa kũmbangĩĩa kũmbũa. Mũkutano ũla tweethĩie naw'o Kyuso mũthenya ũsu ũtukũ waĩ wa ũkiakisya family ya Sami, na we mwene nĩwe waĩ chair wa that meeting, nĩ kana tũnengane pole sitũ. Kwoou, Mister Speaker, nendaa kũlilikany'a mũthenya ũsu ũtukũ kana nĩwe wachete meeting ĩla yaĩ vau, na nĩwe watũtongoeisye mpaka twamina na twaumaala twenũka. Kĩnengo, tafadhali, tia kyama kya Wiper mbovu. No kweka kwĩkya nzele, no kweka ũtinda wĩkenga party leader witũ, kana ĩ wĩ wa Wiper. Ndwĩ wa Wiper, nĩtũkwĩsĩ. Na wĩ o vo nĩmaweta kana ithokoo sya kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ietetwe nĩ amwe ma atongoi kũlea kwĩtĩkĩla na ũtwi wa amemba ma kyama kya Wiper. Ndiũkũkenga paa. Kĩnengo atũsukuma ũkũtanĩ. Yes. Ũkamĩkwata impeachment. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mbunge ya Kitui nĩyavĩtũkĩthya mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui. Nthĩnĩ wa syĩkalo ila isitwaĩĩw'e myakonĩ ya mbunge ĩsu, mwene kĩvĩla wa komitii ya mawĩthyũlũlũko Kĩmanzi Mwange nĩwaweta kana mwĩao ũũ nĩũtetheesya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko vamwe na kaunti ya Kitui kũunĩka na ũtavi wa kĩthangathĩ, vala mathingĩlĩĩla mwĩao ũsu kũtũmĩka kwĩanĩsya ũndũ wavikĩĩa na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya Kitui. Lina Mũsangi ena maũvoo. Kwa wasya ũmwe, mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyavikĩĩa na kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, ũla ũkwĩthĩwa yambĩĩa ũthũkũmĩthw'a ĩvinda yonthe ĩtina wa livoti ya mbunge ĩĩ kũtũngwa kũla kwĩ ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui. Na nũngamĩte vaa no ngũtũngĩa County Assembly ya Kitui mũvea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩkwĩsa kwĩthĩa nĩmwĩsĩ nĩtwĩthĩĩte tũineenanĩsya mwĩao wa kũhakikisha kana nĩtweethĩwa na regulations sya ũvoo wa ũtavi wa kĩthangathĩ katika kaunti yitũ ya Kitui. Maũneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa syĩkalo sya mbunge, mwene kĩvĩla wa komitii ka mawĩthyũlũlũko mbungenĩ ĩĩ Kĩmanzi Mwange nĩwaweta ta kũneethĩĩtwe na ũtavi wa kĩthangathĩ ũte na mĩvaka kauntinĩ ĩĩ na kũtuma mbũsĩ syanangwa kwa kĩwango kĩnene. Has been debated and enacted now by the county assembly. We have had a problem. The industry was uncontrolled. People were doing what they wanted to do. There was no regulation at all. There was no revenue collection by the county government of Kitui. So we were just going at a loss. The communities were not benefiting at all, at all, but outside were. So we have made this law, and you may wish to know, colleagues, that enacting this law today, this one puts Kitui County Assembly on the Kenyan map as the first assembly in Kenya to pass a new law since the beginning of third session of the third assembly. And that is true. Nake MCA wa Mĩw'anĩ Harrison Maluke nĩwaweta kana mwĩao ũũ ta ũtetheesya kũalyũla mawĩthyũlũlũko, na ve na vata wa w'o kũtũmĩka kwĩanana na ũndũ maũvĩtũkĩthya. Mwĩao ũno, ĩla ngavana ũkũi kũsaini nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwatw'ĩka mwĩao. Kuma vu, nĩtwĩsĩ kana nĩ mwĩao ũkwĩthĩa wambĩĩa kũtetheesya andũ maitũ ma Kitui, na wĩse kwĩthĩa nĩmatetheka na rasilimali iitũ ya kĩthangathĩ ĩla ĩthĩte ĩũtethya andũ angĩ ona mataumĩte katika kaunti yitũ ya Kitui. Kĩla tũkũlya nĩ kwĩsa kwĩthĩa nĩtwavĩtũkĩthya mwĩao ta mbunge, nĩ mwĩao ũsu wĩse kwĩthĩa ũndũ twavĩtũkĩthya wili nĩwatĩwa wili ũu, na nĩwatethya andũ maitũ ma kaunti ya Kitui, na wĩse kwĩthĩa kĩthangathĩ kyu nĩkyendeea kũtethya andũ maitũ ma kaunti ya Kitui. MCA wa Mĩambanĩ Alex Nganga, na ũla ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, nĩwaweta kana yu nĩ kĩanda kya Ngavana Julius Makau Malombe kwĩthĩa kumĩlya ũtheunĩ ilovi ila serikali ya kaunti ĩĩ ĩkwĩthĩa yĩkwata kumana na ũtandĩthya wa kĩthangathĩ ĩtina wa mbunge ya Kitui kũvĩtũkĩthya mwĩao ũũ. This law is not punitive to anyone. It is a law which streamlines, regulates operations and harvesting of sand in Kitui County. God blessed us way in many ways. And us in Kitui County, sand is one of the blessings God gave us. Like the people have coffee, others have tea, and others have whatever they have. And we are to regulate this. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta kana ve na vata wa silikalĩ kwongelanga ilovia sya kwĩana kwaĩlya mũtalatala mweũ wa kĩsomo kya CBC nĩ kana kũkitana na mathĩna ala amanyĩw'a ma junior secondary school mavikĩĩe kũkwatĩkana namo. Mwangangi nũkũweta kana mũtalatala ũũ nĩwĩthĩĩtwe na mũĩkĩĩo mũnene kwĩ asyai, aiweta kana ilovia syĩvo sya kwĩana ilasi, alimũ eanu na mena ũtũĩka mavikĩĩe kũkwatĩkana nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kĩĩ. Mwangangi aneenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala wavingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩna ya anini ma alimũ anene ma masukulu ma masekondalĩ kauntinĩ ya Masakũ, vala wamenda kũthũkũma na kĩthito na kũkwatĩanĩa na alimũ anene nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kwĩ amanyĩw'a. Angelina Muse ena maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nũkũweta kana mũtalatala ĩmbya wa kĩsomo wa CBC nĩwĩthĩĩtwe wĩ mũkuo mũnene kwĩ asyai, nĩ kumana naw'o kwĩthĩwa wĩ na ngalama nene, vala wathingĩlĩla vata wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwongela ilovia nĩ kana kwaĩlya mũtalatala ũũ. Na nĩ CBC ĩla twĩ nayo Kenya, na ĩla yaimplementiwe kũla kũngĩ nĩ financing. Wasisya CBC here in Kenya, ve na mũkuo mũnene wĩ katĩ ka asyai na ti asyai onthe matonya kũ-implement. Na still mũfumo, even at national level, although nĩtũtonya ĩmbwa tũineenea ngewa ya kwĩmbwa kũina mbesa, nĩtĩenda tongelange mbesa katika ila siũthi katika kũ-implement the new system of education. Kana wĩthĩe nĩkwembwa na alimũ eanu na alimũ mena ũtũĩka mwĩanu wa ũsomethya. Number two, vala isyana siũsomea, vembwe vena infrastructure, embwe nĩ ilasi kana equipment ila syonthe sitonya embwe ienda syĩmbwe syũwe, syĩmbwe syĩvovo. Na syĩndũ isu syonthe itonyeka mbesa syĩvo na parliament ya appropriatĩte mbesa mbeanu, nĩ kana wĩsĩthĩa kwa Ministry ya Education, nĩ kana wĩthĩe syĩndũ isu syonthe tũũneenea nĩ syĩmbwe syĩvo. Nũkũweta kana asyai ala mena syana nthĩnĩ wa junior secondary nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ mũkuo mũnene mũno, aiweta kana ethĩwa ilovia ii nikũvikĩĩa kwongelwa ilasi na alimũ ala mena ũtũĩka wa kwĩana nĩmakũvikĩĩa kwongelwa nĩ kana kũtwaĩsya kĩsomo kya syana na mbee. Tumeanza huu mfumo ambao tumekuwa tumeleta junior secondary schools, na tunajua zinahitaji, hakuna, huo mfumo hautakuja kuendelea ikiwa serikali kuu haitaweka fedha mahali pale. Ikiwa walimu wetu hawatasomeshwa wakuwe na masomo ya kutosha ndio waweze kuhudumia zile junior secondary schools vilivyo. So, ni ombi langu kwa mbunge letu, kwa wizara ya elimu, waangalilie junior secondary schools. Otherwise, watoto wetu wataenda pale, wamalize mwaka mmoja, mwaka wa pili, na watoke mahali pale bila kuhitimu vile inatakikana. Kwa Kavindanĩ kau nĩwakũlya asyai kũeka kũtũla mũtĩ alimũ kavindanĩ kala amanyĩw'a malea kwĩka nesa masomonĩ ĩndĩ mavikĩe kũkwatĩanĩa nĩ kana kũkĩlya kĩsomo. Kĩla ndonaasya, all the education stakeholders, embwa mwĩw'a sukulu yenyu ĩyĩka naĩ, solution ti ũthi ũkũa mwalimũ, solution ti ũthi ũkũa head teacher kana kwambĩĩa kũumangana. Hapana, the solution is ĩkalai nthĩ ta inyw'onthe, ta all these stakeholders, kĩla ũmwe a play role yake nesa, na mwĩona sukulu yenyu yavĩndũka. That is simple. Kwoou, kwa mũndũ yeyote ũnũĩsilya anywhere kũthi kũkũa mwalimũ sukulu, I think ve kĩndũ, ve syĩndũ ũnaũtiĩte. Na kĩ Masakũ, ndi encourage kĩndũ ta kyu kwĩthĩwa. Embwa ve na thĩna, any andũ mathi kwa director wa education, mathi kwa sub county director, na embwa ndeũmethukĩĩsya ve andũ masakũĩte, mathi vuvu, namo ala masakũĩtwe ngũma caution. The issue is not to rush to school to go and cause chaos, no. That is not the way to go. The way to go is andũ mekale nthĩ me vamwe, ma discuss thĩna ũla thĩna ũsu wĩ vu particular ũtuma syana iteka nesa. Ũu woka kavindanĩ kala evikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa kũvingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩna ya ma deputy principal sukulunĩ sya sekondalĩ kauntinĩ ya Masakũ, vala wamakũlya alimũ aa kũthũkũma me mũamba na alimũ anene nzikaĩonĩ sya kũkitana na mathĩna ala matonya ĩthĩwa mayĩkũmbĩlwa masukulu aa nĩ kana kũtwaĩsya kĩsomo na mbee kauntinĩ ya Masakũ. Tũineena katika perspective ya kaunti yaitũ ya Masakũ, it is a good thing ĩla waete atongoi vamwe, nĩmeũneenany'a mamanye when they go back to their respective work stations, which is schools, nĩmesĩ kĩla matonya ĩka, na ĩla no mamanya ũndũ maĩlĩtwe ũthũkũma na anene moo ũu wa principals, ũkethĩa nĩ ma advance proper administration in the schools, na schools sitũ syaendeea nesa. And it is a good, good thing. Nũndũ wĩthĩa principal vaa nũkũ interact na ma principals ma sukulu ila ingĩ, na nĩwamanya kĩndũ thĩna ũtonya ĩmbwa naw'o, ũndũ ũtonya kũũtetwa. So it's a good thing. I commend Ministry of Education na the head teachers nũndũ wa organize this na kũ allow their deputies moke kũ attend ũmbano ũkũ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. MCA wa wodi ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzia Muli nĩwaleana na wendekethyo wa silikalĩ wa kwendekethya ũĩvi wa fees kwĩvawa kwĩsĩla mũtandao wa eCitizen. Mwanzia aneena ũu sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kambi ya Ndeke kavindanĩ kala ũkuaa syeki sya basarĩ, vala ĩngĩ wakathĩĩa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwa kwongela ilovia sya basarĩ kuma milioni 80 nginya milioni 120 mwakanĩ ũũ. Kavindanĩ kau, MCA ũũ nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai masũvĩe syana syoo ĩvindanĩ ĩĩ syĩthĩwa mĩsyĩnĩ kwa ũthũmũo mweinĩ wa tamu wa mbee. Ben Musau ena maũvoo. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kambi ya Ndeke na ũla wĩ Kĩthimanĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ kwĩ amanyĩw'a ala manaminie na ũtetheka kuma wodinĩ ĩno, MCA Paul Muli nĩwaleana na ĩtambya ya silikalĩ nene ya kwendekethya ndĩvi sya fees kũtwaĩaw'a kwĩsĩla mũtandao wa eCitizen. Vai mũndũ wĩvaa na ĩia ya ng'ombe, vai mũndũ ũkathũkũma vaa sukulu. Na yu we waĩve fees na eCitizen ĩ? Kyo kyu kĩilyĩ ta mũsyai ĩ? Ti kũmaanisya mũsyai yu ũkathũkũma vaa sukulu kana kae kaisoma. Kwoou kĩu nĩenda kwasya, ta nyie MCA wa Kĩthimanĩ Ward, I don't support that. Na ndikesa ũkĩ support. Na ndikesa ũkĩka. Na ĩla kĩkũka, nĩtũkĩumanĩa. Kwoou ũla ũnokĩte na yĩsilya yĩu, a reverse. MCA ũyũ eweta ĩtambya yĩĩ ta ya kũũmĩsya asyai, nĩkwĩtha amwe methĩĩtwe makĩĩva fees kwĩsĩla nzĩa ya kũthũkũma masukulunĩ na nzĩa ingĩ mbingĩ kĩvathũkany'o, na vala wakathĩĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kĩtuminĩ kya kwongela ilovia sya bursary kuma milioni 80 nginya milioni 120 mwakanĩ ũũ. Na nditũngĩa ngavana wakwa mũvea, ngavana Wavinya wa Ndeti. Mama ũsu nĩ mama wĩ akili nzeo. Na mama ũsu nĩ mwĩwi. Nũndũ bursary sya mbee twanenganĩte budget ĩla twatwetete ya 80 million. Twamwĩa ĩno no tũkũvĩtũkĩthya ithyĩ ta mbunge. Lakini next allocation, sisya ũndũ wĩka. Ũtũetee bursary itonya ũtethya syana sitũ. Na twekala nthĩ nake, bursary twongela kuma 80, yooka 120 million. Nĩ kana wĩse ĩthĩa namba sitũ ya syana nĩyeka ata? Na yu ĩno 120 million, tũnengie syana 747 sya Kĩthimanĩ Ward. O kavindanĩ kau, MCA ũyũ nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ asyai maĩkĩĩthye nĩmasũvĩa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ syĩ mĩsyĩnĩ nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Ta mũsyai, mwĩ jukumu yenyu. Nĩwaneena nesa wasya, asya neenwa nĩ chairman, tũitũsũvĩa syana syetu. Nthĩnĩ wa mĩthenya ĩno ĩtatũ, syana isu syĩtha syĩ nza. No ĩ change mũno waema ũsũvĩa kana. Nĩw'o na tiw'o? Mpaka kona kakanangĩka maisha mako, kakesa ũ regret nũndũ wa 3 days. Na 3 days isu, ninyw'ĩ mwĩ na mwana ũsu. Mwalimũ ekalile nake myai mingĩ mũno vyũ. Kwoou mwĩkasisye mwalimũ, sũvĩai syana sya mwalimũ, syĩsyoka o vaa, siendete ũndũ syaĩle. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Ben Mũsaũ nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nĩ kalivũ ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge mbee na vilingi wa maũvoo. Mũnini wa kivũ wa kĩvalo kya Isinga kũya Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, Lenny Kilonzo, nĩwakũlya asyai na atongoi isionĩ sya ndũanĩ ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee ũlika mĩsyĩnĩ kuma masukulunĩ kwondũ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, kũtetheesya kũlũnga mĩtuo na mĩendele ya amanyĩw'a nongi kũlũlũmĩĩlya mĩkalĩle mĩseo ĩtesa kwananga kĩsomo. Kilonzo o ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atandĩthya ma ilavu ala methĩĩtwe maithooesya amanyĩw'a ma sukulu nzovi, ayenda asyai kũnenga amanyĩw'a mawĩa mate na itindo nthũku na kũmavathana na maũndũ ala matonya ũvĩngĩĩsa ilĩko syoo nthĩnĩ wa ĩvinda yĩĩ ya ũthyũmũo. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo. Amanyĩw'a mambĩĩa ndambũka syoo mĩsyĩnĩ, Lenny Kilonzo emenda asyai kũsũvĩa amanyĩw'a kwĩthĩwa maikalwa mĩsyĩnĩ mĩthenya mĩnini, no kana maendee na masomo moo ĩvindanĩ yĩla yĩngĩ ĩtialĩte na kũsyoka sukulu me asũvĩku. Ũmũnthĩ nĩnamanya nesa syana nĩsyasyoka mĩsyĩ, nĩsyaetwe mindi, na nĩ kĩkayo kwa mũsyai kwitũ twĩmakũlya kwa ndaĩa. Syana isu ũndũ syavika mũsyĩ ivw'aa kuma mid term, sisyoke syo syana sya sukulu. Mwalimũ ndakatũngĩwe mũsyai, mwalimũ ndakatũngĩwe ĩthe ya kana, kana atũngĩwe inyia ya kana, nũndũ nĩ njukumu nene ya mũsyai kũlilya mwana ũsu. Kĩla waleana nakyo mũno nĩ amanyĩw'a kwoneka maitulũla kana kũtembea masokonĩ ĩvindanĩ yĩĩ me ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Aimakũlya asyai kũkony'a amanyĩw'a nĩ mawĩa ala matonya ũmatethya, na ĩngĩ kwosa ĩtambya ya ũtwaa ala mataalika masukulu imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi no kana kũendeea na maũndũ matonya ũmatethya nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte. Kĩla kĩngĩ nĩ nũndũ syana nĩsyooka mĩsyĩnĩ, masoko maitũ nĩtũlyaĩlye mũno syana ivetangwe masokonĩ, manewe mawĩa ala matonya kũtethya kũu mĩsyĩnĩ, nũndũ mawĩa kwĩ wĩa mwingĩ mũno yu wa kũvetanga mavia, kũsua mbemba, na syĩndũ isu ingĩ ikonanĩtye na kavindanĩ kaa kanini syana syooka mũsyĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ o na ala manaminie Form 4, syananĩ isu sitũ, twĩ na masukulu me kũu TVET, Katine Technical, na sukulu ila ingĩ syĩ vaa around. Syana isu sieke ũnewa tũmota, sieke kũwa. Mũsyai eka kũwĩa kana kamota, waũwĩa kana kĩndũ kya ũkaũmĩsya, kamota kaitetheesya kana. Ĩndĩ mwana ũũ ũkamũtwaa technical, TVET, aketha na ũtethyo mũnene kwake na kwaku, na kwa sub-location kana location. kwa jumla. Ningĩ nĩwakany'a athoosya ma ilavu ala matonya ĩthĩwa na ĩsila ya kũthoosya amanyĩw'a nzovi. Aiweta kana ala methĩwa maithoosya nzovi amanyĩw'a ma masukulu nĩmeosa matambya metu ma kĩ-mĩao kwĩthĩwa kwĩ ngelekany'o nzeo kwĩ ala angĩ matonya kwĩthĩwa na matambya ta aya. Na tũmanyie nesa kana ve syana sya sukulu siũtewa kyaũ, maũkĩ, we mwene biashara, mwene nduka kana mbaa, weethĩwa ũiteea syana sya sukulu under 18, nĩwĩsĩ consequences. Kwoou, kĩu kĩthele vyũ, kũu kwitũ Ĩsinga, tũienda syĩndũ sya mũthemba ũsu. Twenda o ĩtũe ĩseo, location mũseo, na ĩndĩ o nthĩ nzeo, ĩtena maũndũ asu angĩ, nũndũ nĩmwĩsĩ danger ila syĩ na maũkĩ ma mũthemba ũsu. Nĩenda kwasya nĩ mũvea kwa Mũtongoi TV nũndũ wa ũtũnenga forum sya ũneena na ene nthĩ. Mĩao yonthe ĩla yalanĩtw'e ya kũkitana na nzovi mbatane aweta kana we ndeĩsa ũleela nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya kana nzovi ila siũtewa nĩ nzeo kwĩ ene nthĩ. Aimakany'a onthe ala matonya ĩthĩwa maendee na ũthoosya nzovi mbatane isionĩ syake, aiweta kana kĩĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao, na no nginya namo ene nthĩ methĩwe me asũvĩĩku, namo ala angĩ kũeka ũtũla mĩao yonthe ĩla ĩvatanĩtwe kana yalanĩtw'e nĩ silikalĩ nene. Wĩa ũũ tũnengiwe nĩ Mũsumbĩ Rais Samoei Ruto atũnengie wĩa wa ũlilya ũkĩ ũũ ũnyuwa kũu waũaa andũ. Ũkĩ ũsu vaa kwitũ Kangundo kana Ĩsinga location. Ithyĩ nĩtũkũnĩte mũngũ. Vai ũkĩ w'onthe ũtewa mbaa ila syĩ vaa syonthe, Ĩsinga location ĩna mbaa 12. Na netha ve mũndũ ũkũlwa aseũlikya tũlũkĩ tu tũũmĩsya andũ maitũ, mũika witũ, andũ maitũ mese ũtw'ĩka mavika kĩwangonĩ kĩla tũnoonie kũndũ kũngĩ. Either e mũisyonĩ mũnene, nũndũ sheria yĩvo, nĩtũũthengeea mũndũ ũsu, na nĩtũũtwaa kotinĩ, nũndũ koti yĩvo na yĩna ũkany'o mũnene kwa andũ ma mũthemba ũsu, nũndũ nĩtwonie ala tũnakwatie ĩtina, mavinda ĩna kwĩ ĩtina, koti ĩtwĩka nesa na kwĩna mũuo ĩvindanĩ yĩĩ. Mbaa sitũ, na nĩkũlya ene biashara, andũ ma biashara, tafadhali, thũkũmai lainĩnĩ wenyu, teeai andũ maitũ syĩndũ ila nzeo. Netha no ũkĩ wa biashara wa ũkĩ, ta ũkĩ ũla waĩlĩte. Netha nũtesaa kyai, tai kyai kĩla kyaĩlĩte. Kĩla ũtesaa takyo. Nĩ kana ĩndĩ twĩthe na andũ mena afya, na twĩthe na population ĩna ĩkũtethya kũsongangya nthĩ na mbee. Kwoou twĩũnga mũsumbĩ moko 100%. Vai ũkĩ wĩtewa kũu kwitũ Ĩsinga location wa mũthemba ũsu wa ũla ũũmĩsya andũ kana ũthũrũ andũ. Counterfeit, zero tolerance. Vai vandũ vetewa counterfeit. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnene wa maminista kuma nthĩ ya Ethiopia, Abiy Ahmed, nũthokiw'e vaa Kenya nĩ Mũsumbĩ William Ruto vomanĩ nene ya State House. Abiy evikĩte vaa Kenya mũthenyanĩ wa ĩyoo masaanĩ ma wĩoo kwĩsĩla kĩwanzanĩ kĩnene kya ndeke kya Jomo Kenyatta Airport, na ĩtina ta nzĩa ya kwonany'a ndaĩa, wathi wa National Anthem wa nthĩ ya Ethiopia na wa nthĩ ya Kenya nĩthaũkiw'e. Kĩeleelo kĩnene kya mũnene ũũ wa maminista kũthoka Kenya kĩĩ kwaĩlya ũseseei wa mũuo na kũkwatĩanĩa kũkwaĩlya ũkwati. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaisye kana nthĩ ya Kenya na Ethiopia nivanĩĩe kũtambya ĩmwe na mbee maũndũnĩ kĩvathũkany'o ala meĩsa ũvikĩĩa kũuna nthĩ ii. Your visit, my brother Excellency, has reminded us of the deep foundations of the relations between our nations. It has motivated us to reflect on the implications of our shared destiny, encouraged us to do our part to ensure that we find our space in the regional, continental, and global quest for prosperity, and inspire us to proceed with urgent and resolve challenges while exploiting the opportunities before us. I believe that we are now ready to take the next step in making Kenya-Ethiopia partnership a beacon of transformative possibility and a force of good in our region and in our continent. These two countries doesn't have any baggage to strengthen our relationship, also to go forward in multifaceted and ambitious economic plan that both country has. The relationship between the two country will also be a role model for others to follow and to work hand in hand to liberate Africa not only politically but also economically. Maovisa ma volisi nĩmavithũkĩie nyũmba ĩmwe ngalĩkonĩ sya Kasarani na syeekĩa mbĩnĩ aka elĩ ala mekwĩsilwa kwĩthĩwa maithũkũma ovisinĩ ũmwe ta mawokili ũte na mĩao. Aa elĩ mekiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma ũkunĩkĩli na ala ma mũvĩa wa mĩao LSK ovisinĩ woo ũla wĩ mwendo mũkuvĩ kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kasarani na kũtwawa kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi meteeletw'e kũvika kotinĩ kũkonanw'a kana kũkomanw'a na mĩao maikonanw'a na mavĩtyo ma kũthũkũma ta mawokili na kũvĩndũa mathangũ kana forgery. Mwandu Teresia Wavinya kuma ĩkundinĩ ya Rapid Action Team nũmakanisye athũkũmi mũvĩanĩ wa mĩao LSK maikethĩwe mayĩtĩkĩla kũthũkũmana na andũ mate na kĩsomo ĩũlũ wa mĩao. Ayasya kĩĩ nĩ kũtata kwenda kwasya wĩa woo. Kwĩkala. Eĩtu aa twendie kwa ovisi isu tweethĩa mathũkũmaa na masyĩtwa atatũ ma mawakili. Kwa hivyo, number one, wĩthĩe ĩla ovisi ũkwata vau wĩ nza, ĩsyĩtwa yu tiyo ũkwata waandĩkĩwa mathangũ maku, na ĩsyĩtwa yu tiyo ũkwata weeva mbesa, na risiti ĩla ũnengwa weeva mbesa. Mana mavoyete na makaũĩa masyĩtwa atatũ ma mawakili ala mathũkũmaa. Na mawakili aa no wĩthĩwe ona maĩsĩ kana kĩndũ kĩĩ nĩkĩkĩkanawa. Eĩtu asu nĩtwamete vaa Kasarani Police Station, twĩtetheesw'a na DCI ma Kasarani, na nĩmo mokie investigation, na hatia ĩyoswa. Mwĩ ku, mwĩ na mathĩna menyu ma kũthi kũmantha wakili amũtetheesye, syĩthe sya mĩũnda, syĩthe sya mĩsyĩ, syĩthe sya kyaũ, endai kwa ovisi ũla wa wakili wĩ na cheti, wakili ũla waendie sukulu, wakili ũla wanengiwe degree, na wakili ũla waendie Kenya School of Law na admitiwa. Is that the Law Society of Kenya is not going to relent on the fight against these persons who are masquerading as advocates. We have to protect our space of practice. We must ensure that the members of the public receive the best services that are there in the legal profession without being conned by these persons. Because, like today, we have managed to see some documents like wills and testament, or last will and testament of somebody. We have seen agreements, we found them drafting sale agreement of properties worth a lot of money, clearly showing you that there are so many unsuspecting members of the public who have fallen victim with this suspect, with this person. Na tũisonga na mbee, amwe ma atandĩthya sokonĩ mũnene wa Kongowea, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmatwaĩĩisye maandamano ĩtina wa kũnyamaaw'a nĩ kĩtonga kĩmwe kĩla kĩthĩĩtwe kĩyosa malĩ yoo ta malĩu na kũnyaĩĩkya maũtelinĩ manene vate ndĩvi. Matongoew'e nĩ Elizabeth Wangari nĩmalalamĩka kana ona ĩtina wa kũlivoti kĩtonga kĩĩ kwĩ mĩvĩa ya ũseseei kauntinĩ ĩsu, vaiĩ matambya maaoswa. Yu atandĩthya aa nĩmakũlya aki ĩkwatĩkane nĩ kana mavikĩĩe kũĩvwa ilovia syoo ila mataĩte nĩ kana kũthĩnĩkĩa mavata ma mĩsyĩ yoo. Nimemsupply bwana mmoja anaitwa David Kathanga mali yangu ya pesa nyingi. In fact, pesa yote ilikuwa imefika 1.2. Akalipalipa, akalipalipa na checks, zingine zikibounce, zingine zikienda through, ikabaki 278. 278 amenizungusha tangu last year August up to date. Vile tulienda kwa DCI tukaandikiana agreement atakuwa akilipa kila mwezi, kila mwezi, na akasign, hajaipeleka. Kila tukirudi huko tunazungushwa hivi. Kila mpaka dakika hii sijaona haki yangu, na ukimfuata anakutukana, mnabishana, anataka mpigane. Ndio kitu anategemea. Na ukisema ule unia akwambia nenda kule unakotaka. Kwa hiyo mpaka dakika hii hajanipa haki yangu. Na nimeripoti na OB mpaka niko nayo. Lakini mpaka dakika hii hajachukuliwa. Unaona? Sasa ndio huyu tumekwama, ndio maana mpaka leo tukawaita nyinyi. Sasa mtatujua. Anasema anajuana na wakubwa. Unajua kuna wakati fulani nilimsupplyia, akanambia wakati wa nyuma akanambia anajuana na King'ori Mwangi. Kufika kule, kujuana na King'ori Mwangi, kupewa barua aende akakataa. Umuhimu wa kuja hapa leo ni kwa sababu ya haki yangu ambayo nadai kutoka 2022 mpaka wa leo. Nililipwa, nilisupply vitu, watermelon, na mpaka wa leo sijalipwa pesa yote. Nililipwa kiasi, hiyo ingine anaambia nenda mahali unajua. Sasa kutoka wakati huo mwaka jana mimi sina kazi pale kiwanjani, nabaki bila kukaa hivyo hivyo tu. Sasa na amekuwa akitudhulumu. Tunamsupply mali yetu, anaenda anapeleka kwa hotels, analipwa, lakini anatudhulumu, hataki kutupa pesa zetu. Tunauliza, kwani wanyonge hawana haki? Tukienda kama ni police, kwa DCI, tukishatoka hapo, anaenda anawekea kama 50,000 ama 60,000, kesi zetu zinazimwa. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kithure Kindiki, yu nĩwatangaasa kana vakeethĩawa kwoneka kwa avungwa nĩ andũ ma mũsyĩ mĩsyĩ yoo isionĩ syonthe sya kũlũnga mĩtuo kana yela, ĩtina wa silikalĩ kumya mwamũlo ĩileana na kĩĩ ĩvindanĩ ya ũwau wĩ mũisyo wa corona. Aineena na wanda na andĩki ma maũvoo yelanĩ ya Naivasha Maximum Prison, Kindiki nĩwaumbũla kana ĩvinda yĩĩ yĩasa yaumaniwe na ũwau ũũ, vala yu vau tenenĩ yaĩ mĩthenya 30. Nĩwasya kana avungwa aya makooneka mĩthenya kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kya kũĩmĩa ũnyanya katĩ wa avungwa na andũ ma mĩsyĩ yoo, vamwe na kũkitana na maũwau amwe ala makonetye kĩlĩko kwa avungwa. Sema mungetaka kujumuika na familia zenu, si ni kweli? Kwa sababu mambo ya COVID sasa imeisha, mimi nataka niseme, sioni maana kwa nini tusiwahusishe katika huo mpango wa kutembelewa na jamii zenu. Kwa hivyo nataka nitangaze ya kwamba tutarudisha mpango wa matembezi ambayo yatashughulikiwa na wale wanahusika. Familia ziwe na siku moja katika muda ambao mtaelezwa, ambao mtakuwa mnajumuika nao, na kwa hivyo mimi nataka nitangaze kurejelewa kwa mpango wa jamii kuungana na wapendwa wao ambao wako katika jela hii na jela zingine katika taifa letu la Kenya. Saa 4:11 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla wakwetea ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkwendea.